في
حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أزواجه وذرياته وآل بيته أجمعين، خصوصا مؤلف هذا الكتاب رسوله وفريه وإلى سيد محمد بن عبد الكريم سمن المدني إلى رجدنا مولانا الشيخ محمد حسن بن عبد الله المبين المنجري وأصوله وفريه وذرياتهم وسلسلاتهم إلى أرواح جميع مشايخنا خصوصا أبويا الحبيب علوي بن بكر بن سليم الحبسي ثم إلى الشيخ محمد زين بن عبد الغني ثم إلى رسول حجي أحمد سهدي عبد بن حجي محمد ثم إلى أرواح جميع الصالحين وجميع الأولياء في هذه الولاية. إن الله يتغشهم بالرحمة المغفرة يعيد علينا على ذريتنا بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفاتهم وأمدادهم وألهازهم وخصوصيتهم وكراماتهم الدين والدنيا والآخرة على ما نوى به شيخنا نية القبول. الفاتحة. برز النبي صلى الله عليه وسلم. الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على نعامه المتواترة وآياته المتكاثرة ومنانه الغامرة، والصلاة والسلام على سيد أهل الدنيا والآخرة سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه النجوم الزاهرة. قال المصنف رحمه الله تعالى: ونفعنا به وعلومه في الدارين آمين. رضي الله تعالى وعنكم وعن جميع المسلمين والمسلمات، أما بعد. وذلك بحسب فهم حال التأليف، فهو كالكتاب المسمى المنهج للإمام النووي في الفقه. فكما أن علماء العصر يفتون الناس بما فيه وما حوى من الترجيحات، كذلك علماء الصوفية رضي الله عنهم يبتون بما في هذا الكتاب من النقول المحررات الجيدة. Jemaah majelis rahimakumullah, mudah-mudahan kita semua dirahmati Allah, dilimpahkan barakah Rasulullah hingga sempurna beriman husnul khatimah. Al-mukarramun wal muhtaramun minal habaib wal ulama yang sama-sama kita muliakan, para habaib, zurriyat, anak cucu keturunan baginda Nabi kita Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan alim ulama, guru-guru agama. Mudah-mudahan kita semua dikumpulkan dengan mereka di dunia sampai dikumpulkan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wayan bagi sepatutnya ketika seseorang inda zikris salihin menyebut daripada sejarah orang saleh, tanzilur rahmat, Allah menurunkan ribuan rahmat kasih sayangnya, itu saat disebut-sebut sejarah orang saleh. Fakaifa bimujalasatihim, bagaimana jikalau kita berkumpul duduk dengan orang saleh, sedangkan menyebut kisahnya, menyebut manaqibnya,
menyebut sejarahnya, menyebut akhlaknya, Allah turunkan rahmat. Orangnya enggak ada, orang saleh hanya menyebutkan akhlaknya, kisahnya, manaqibnya, ilmunya, manfaat mereka, gimana? Rahmat diturunkan Allah. Nah, sekarang kita duduk berkumpul dengan mereka. Fakaifa bimujalasatihim? Bagaimana manfaat yang Allah turunkan di satu tempat yang di situ bukan lagi menyebut orang saleh, tapi sedang berkumpul dengan orang-orang yang saleh. Duduk dengan orang-orang yang saleh. Artinya bukan ribuan rahmat yang diturunkan Allah, lebih banyak daripada itu. Bahkan lebih besar derajat yang dikasih oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian bagaimana anugerah yang diberikan oleh Allah jikalau yang disebut aslahus salihin, yakni sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menyebut orang saleh diturunkan ribuan rahmat. Dan lebih besar lagi manfaatnya duduk bersama dengan orang-orang saleh. Lalu yang disebutkan ini adalah orang yang paling saleh daripada seluruh orang-orang saleh, yakni baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya tidak terkira rahmat yang dikucurkan Allah, yang diturunkan Allah itu luar biasa. Sampai di dalam kitab Ifadatul Mukhtarah, lau ya'lamun nas, jikalau manusia itu mengetahui anna thawaba majalisil ilmi, bagaimana besarnya pahala orang yang menuntut ilmu di majlis, laqtatalun nas alaih, maka niscaya manusia itu saling bunuh membunuh untuk berabut mengambil pahala nang konol tadi. Andaikan manusia itu tahu nuntut ilmu itu gonolnya luar biasa pahala, tahu manusia laqtatalun nas, saling bunuh membunuh mereka, hendak sorangan nang banyak dapat. Sampai pemimpin-pemimpin imarah meninggalkan kepemimpinannya, hendak umpat berabut mengambil manfaat ilmu tadi. Bahkan orang-orang yang ahli dunia, yang di pasar sibuk dengan dunianya, pun tutup karena hendak umpat juga ambil bagian daripada pahala majelis-majelis ilmu. Hakadha, seperti itulah nilai besarnya majelis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan malam ini alhamdulillah kita dikumpulkan oleh Allah di dalam satu majelis yang ini adalah majelis ilmunya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kita sedang bersama Rasulullah, bersama orang saleh, adalah keuntungan yang tidak bisa dihuruk, tidak bisa ditukar dengan dunia isi-isinya, enggak ada kecuali syafaatnya Nabi Muhammad. Harapan kita adalah disyafaati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudahan selamat kita semua. Wadzalika bihasabi fahmi halat sa'lib, dan karena demikian itu dengan sekira-kira pemahamanku, ujar musannif, halat ta'lib pada saat mengarang ini kitab diisi dengan akhlak yang saleh, dengan sifat orang-orang yang saleh yang diambil dari Al-Quran, dari hadis, uraian-uraian yang itu sangat bermakna, bahkan bagaikan mutiara dan emas permata yang dituangkan di dalam kitab ini. Fahuwa kal kitabil musamma al-minhaj lil Imam Nawawi fil fiqh. Contohnya seperti kitab-kitab nang lain itu ada kitab minhaj ngarannya. Itu masalah fikih yang dikarang oleh Imam Nawawi.
Imam Nawawi ini ada dua. Ada Imam Nawawi Zakaria Al-Ansari, ada Imam Nawawi Al-Jawi Al-Bantani, Nawawi Banten. Ada yang kita maksud di sini adalah lil Imamin Nawawi Zakaria Al-Ansari. Imam Nawawi Zakaria Al-Ansari pernah suatu ketika didatangi seorang wali yang pangkatnya majzub sambil mengikuti botol isinya minuman. Menghadaplah si wali tadi dengan minumannya dan kelihatannya seakan-akan lagi doh. Paham ya kalau pihak munnya kada paham buka seorang kamus doh. Menyuruh sisa minumannya lawan Syekh Imam Nawawi, ya Syekh habisakan di sini. Imam Nawawi tahu ini minuman yang bila diminum mabuk. Tulisannya nih, botolnya minum minuman yang mulah mabuk, tulisan botol. Lalu diambil oleh Syekh Imam Nawawi. Ambil sidin, modelnya minum, tapi kada dibuang sidin ke belakang, kesahan. Maka terbaliklah banyu tadi. Karena ke baju sedikit, sisanya banyak tumpuk. Halas, sudah beres. Teruslah orang nang jazab tadi terus. Lalu sidin bapacul baju. Ya sidin ya Jariyah, pembantu. Ini tolong artinya cuciakan, tapasakan. Lawan ini ada bekas minuman tadi berikit. Di dalam fikih sesuatu yang memabukkan tadi ada hukum najis, artinya dibersihkan. Ini Jariyah bingung, menapas, dicuci, ditapas kada mau hilang, disikat kada mau juga, nang bakas karena percikan minuman tadi kayak apa? Ujar Jariyah nih berpikir, diikutnya pakai muntung, pakai gigi nih, seakan-akan dikikis, sekalinya hilang, nang bakas minuman, kunyah sedikit. Limbah tuntung menapas pakaian Syekh Imam Nawawi, itu Jariyah alim, diberi Allah ilmu ma'rifat, hafal kitab, hafal Quran, hadis, ilmu hakikat paham. Bingung Jariyah nih, sebelumnya kada imbah tuntung menapas tadi alim. Ya Sidin ya Syekh, haddam tuannya nih, ya Syekh, artinya tuan Imam Nawawi. Ulun hafal yang pian sebutkan tuh hafal. Kitab ini, halaman ini, hadis ini, sebabnya semua dapat. Ujar Imam Nawawi, karena apa pian dapat laduni ini? Kan pian nyuruh, artinya menapas tadi nang baju pian. Lalu bakas minuman-minuman yang memabukkan tadi kada mau hilang, ulun ikut-ikut. Artinya dikunyah-kunyah, hilanglah dengan gigi nang digesek-gesekakan. Lalu karena itu akhirnya Imam Nawawi mendatangi si wali majzub tadi. Wahai tuan wali, adakah banyu nang tadi pulang basah? Tadi kan dibuang sih deh, kelatikan ke baju ya. Si Jariyah dapat ilmu laduni. Lamun ada lagi ulun minum habis akatnya sih, kira jadi buang. Artinya pacang dapat ilmu nang kuno. Ujar si wali majzub, kesempatan datang bukan untuk 2-3 kali, hanya 1 kali datang. Inilah pentingnya ketika kita bertemu dengan orang soleh yang pangkatnya sudah masyhur, mereka wali min aulia Allah. Jadi akhlak
Yang diperlukan ketika kita menghadap dengan mereka adalah akhlak. Akhlak untuk merendah, jangan pernah merasa lebih daripada mereka. Mereka orang saleh, mereka orang baik, mereka adalah darah dagingnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya nang wajib kita menuntut ilmu wajib. Sekira kawan memilih dan memilah, ini adalah orang saleh, ini orang taleh, ini adalah halal, ini adalah haram, ini adalah sah, ini adalah batal. Dengan nuntut ilmu ngerti. Ini ada di dalam kitab Manhajus Sawi. Orang ini ahli ibadah, cuma bahapa artinya jahil ibadahnya, tulak ke hutan besangu selain beribadah ke hutan tadi keledai betina. Keledai itu kan ada jantan, ada betina. Ini keledai betina di bawahnya. Jadi di hutan ini berduaannya. Si keledai betina tadi lawan nang beribadah. Ibadah sembahyangnya. Tuntung sembahyang, pina hari hujan, kedinginan, syahwat naik, bergejolak, tutuyakannya ke keledai tadi. Kuciak keledai ini, sian. Saban kalian bilanya hendak, keledai jadi pelariannya. Walhasil, karena inya jahil dan kada tahu, ada seorang wali nang lewat di hutan tadi. Ujar orang wali, wahai pemuda, pian mbak apa di sini? Ibadah. Kalau pian ibadah, keledai betina itu gasan apa? Itu gasan menunaikan syahwat ulun bilanya tiba-tiba hendak. Astagfirullah. Ujar tuan wali tadi. Ityanil bahaim haramun. Seseorang jima lawan binatang hukumnya adalah dosa besar nang haram luar biasa. Karena kada tahu, lalu bukaan syedid, menangislah ini pemuda dengan luar biasa menangis karena kesalahannya kada tahu dan jahilnya, ibadahnya sia-sia semua. Padahal puluhan tahun ibadah. Al-amal bi ghairi ilmin la yakun. Ba'amal tapi kada beilmu la faidata, kada faidah, kada manfaat. Al-ilmu bila amal junun. Beilmu pulang tapi kada diamalkan jununun. Kayak apa orang nang majnun? Lamun orangnya berakal, orangnya waras, mengamalkan lawan ilmunya. Ada ini kada. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang mengamalkan ilmu, mudah-mudahan. Biar aja sedikit cuma rajinan, ilmu toh sedikit cuma rajinan mengamalkan. Ada banyak nang tahu istighfar, sholawat itu ya nang tahu. Sembahyang wajib, sembahyang sunnah. Puasa kan kadang kaya orang imbah puasa sunat sekadarnya juga. Bila tahan sampai maghrib sidin tadi, bilanya kada tahan jam 12 Allahumma lakasumtu. Cuma kada wani melanggar nang dilarang Allah. Maksiat kada wani. Lawan kuitan durhaka kada wani. Lawan umat Rasulullah hendak zalim kada wani. Beribadah seadanya, beribadah nang penting wajib udah. Bayang 5 waktu udah, puasa Ramadan udah, nang wajib-wajib, nang sunnahnya sekedar apa cintanya sama Rasulullah seitu pang sih. Masih ada ciri selamat lamun kayak itu. Masih ada lagi karena masih ada mengerjakan nang bagus. Nang parah ini ba'amal wajib kada. Bayang 5 waktu lumbus. Arti lumbus tuh kada zuhur kada digawi,
asar kada digawi, isya kada digawi juga, maghrib sama, subuhnya sama. Oh, kenapa jadi kada digawi lagi? Seorang sudah sampai. Oh, kemana sampainya? Tembang lihum. Lamun sudah diangkat akal, wajar. Kada lagi wajib sembahyang karena diangkat sudah akalnya. Lamun orangnya masih normal dan waras saja, masih ada taklif beban perintah Allah yang wajib dikerjakannya sampai habis umur. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Jar Allah Ta'ala dalam Quran dah, beribadahlah sujud kepada Allah sampai datang kematian. Lamun masih hidup, ibadah terus. Kada ada masalah tamat, enggak ada. Masalah berijazah sembahyang ampih, enggak ada. Bilanya meninggal, hanyar kada sembahyang lagi. Disembahyangkan juga tak. Mbah garing, ya kalau tetap sembahyang garing. Kalau bang garing tadi jadi alasan ulun guruai seminggu ini kada kawa sembahyang. Kenapa? Garing bang. Berdiri kawalah kada kawa hanyut. Jadi berabah aja ngalih ulun kada kawa sembahyang. Jadi pian makan kencang aja lah 3 piring pang. Itu orangnya beperban. Mulai dari bahu sampai ke pinggang sampai ke batis beperban. Pian berabah aja makan 3 piring nang beperban nenginina sewaktu kada tertinggal sembahyang 5 waktu. 5 waktu digawinya beperban sih dia. Allahu Akbar. Awak nih nang kaya mumi. Semangat sidin garing tadi tetap sujud kepada Allah. Mbah jan Nabi bila berdiri kata kawa, duduk kata kawa, berbaring lain beti lantang. Ada kawa juga berbaring, beti lantang. Ada kawa juga beti lantang, sembahyang nih kata kawa juga, rupanya ngalih di sini. Napakah haritan? Ayo, ada kawa lagi setrok dah, tinggal lagi isyaratnya aja lagi mata. Buncilak, rokok, tunduk pulang, mbahnya sujud, buncilak lagi, gitu-gitu aja lagi. Kada kawa jua matanya, setrok jua misalnya, hati aja lagi, berbunyi masih Allah, hatinya tetap masih jua lagi sembahyang dengan sekemampuannya ibadah sembahyangnya. Siapa tahu waras, siapa tahu sembuh, nang nyata napas masih ada. Sakalinya kada lawas esok hari meninggal, hanyar stop sembahyangnya, malah disembahyangkan. Hatta ya'tiyakal yakin, sujudlah kepada Allah sampai datang kematian. Nah, orang yang menghini nang ampihan-ampihan sembahyang, dalil ini dipakainya. Beribadahlah kepada Allah sampai datang yakin. Jadi bilanya yakin sudah aja di sini. Orang ajan maghrib, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Masih dia yakin sembahyang nih. Rakaat pertama mahaya, rakaat kedua, rakaat ketiga, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Sudah kabeh? Sudah. Bila hanya ram tadi sembahyangnya duduk ja adi mah apa sembahyang macam itu hatta ya'tiyakal yakin. Ujar Allah Ta'ala, bila yakin sudah sembahyang sudah tak. Hadisnya bang, tafakkur rusa'ah khairun min ibadah sittina sanah. Tafakkur satu mat lebih afdal daripada ibadah puluhan tahun. Tafakkur juga. Oh, kayak itu kah biar. Pian lapar lah. Oh, lapar benar. Makan kehendak. Oke, mahayal. Kada mau sekalinya mahayal. Giliran sembahyang mahayal. Giliran nang uyuh kalane berdiri tunduk nyembahnya rukuk
sujud lagi pinggang kadang bah 17 rakaat sehari. Mun lawan makan jelas nafsu ini ketujuh dimakan. Mun nafsu disumbahyang bisa diganggunya kena jagin. Artinya kelapah sembahyang tadi. Belum lagi Masya Allah harinya panas, harinya hujan, buudunya pulang jauh, bahari kadang kayak kita pang parak, ada nang di kamar weh. Dulu orang ke Batang buudu dari rumah turun ke bawah nah batangga, ini hutan nih di belakang nih, lanting pulang ke jauh pulang. Sapal ada pakai api nah, pakai bulu, hendak belanting, talinya ini hendak pagat, batuntung buudu ke jembatan situ sampainya. Artinya ujian buudu itu bahari, tapi rajinannya Masya Allah, meninggal bakaramat. Karena semangatnya untuk sujud kepada Allah sungguh-sungguh luar biasa. Kadada yang lain diharap kecuali ridho Allah. Ini kita dimudahkan sudah. Buudu di rumah, ambahnya arak, berjalan pulang nyaman, ada pulang kipasnya, ada AC-nya, lampunya tarang. Jaka bahasa dimudahkan jalan media untuk ibadah, lebih banyak lagi sujud kepada Allah harusnya macam itu. Dulu orang kada bisa guring kecuali 300 rakaat bayang sunat hanyar kawa guring, karena nang diingkutinya tasbih, dalail, burdah, yasin, tasbih lagi, gitu aja. Keluar pada rumah pahumaan, ke kanan kabun pisang, kabun limau, pas itu rumah kawan sapal 2 pal jauh, masjid magitnya. Jadi bila hendak ke masjid sembahyang Jumat, song imbah subuh sudah baju nih malam Jumat nih baju sudah belipat, ada bisi gosokan hendak buah tilam, rabahi digosok, mbah buka pakai nggih urang kesan beribadah song turun jam 7 sampai ke masjid jam 10. Bapak sedin masjid guring sekalinya, dikira baca surah Al-Kahfi tadi bayang sunat, masih belum sedin lagi orang jam 12 cuma song datang. Wah ini ajan sudah, ajan Jumatan, Allahu Akbar, kosong masih. Ujar panitia, sab yang kosong tolong isiakan, yang kosong yang di belakang tolong maju ke muka isi. Ya betul tunjulan ya ada aja hatib garing kalau pindah disuruh. Jadi perlu sekira-kira semangat kita di dalam mencintai Allah dan Rasulullah itu jangan kendor. Mudahan Allah dan Rasulullah bertolong lawan kita. Mudah-mudahan semakin media canggihnya teknologi bukan mengendorkan kita beribadah, tapi makin kita meningkat cinta dengan Allah, makin parah takarruf dengan Allah dan Rasulullah. Apapun itu kita gunakan untuk menambah syiddatul mahabbah, syiddatul syauq ila habibina wa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fakama anna ulama al-asri yabtuna an-nas bima fihi wa ma hawa min at-tarjihat. Sebagaimana dahulu ulama-ulama di zamannya itu berfatwa, memadahkan satu fatwa akan manusia bima fihi wa ma hawa min at-tarjihat, dengan apapun hukum qaul yang disampaikannya, wa ma hawa minat tarjihat, dan sesuatu apapun itu yang meliput daripada permasalahan di masyarakat, minat tarjihat dikumpulkan neng ini hasil. Itu bahari di Darussalam ulama-ulama berkumpul fatwa ujar seikung pian apa masalah di kampung ulun, ada masalah
Kurang nang batakon kayak apa caranya bila baudu itu bakamih kada tiis. Ada lajin kala karena penyakit tah nang kada paniisan bakamih, limbah bakamih keluar titikan kerannya tuh jebol. Kerannya nih. Jadi tetes. Ini sembahyang nih lima Pak. Berkumpul ulama. Nang seikong pulang. Ulun ini ada juga masalah di kampung, orang batakon, jersi ulama tadi. Jemaah ulun itu ada dapat emas, ditabukan tanah nang nukarnya, di apa caranya? Dibahas di dalam masalah perkumpulan ulama tadi. Yaftunan nas, masing-masing ulama, ini kitabnya, ini dalilnya, ini halamannya, musannifnya ini dicatat oleh seikong, maka ngarannya baratul. Artinya di situ ada bahsul masail ngarannya. Membahas satu masalah nang itu kena dijadikan kitab. Akhirnya dibagi ke masyarakat nih jawaban-jawaban nang tadi. Kayak apa misalnya KDTS dibahas di dalam itu. Ujar ulamanya kayak ini, ujar nang anum ulamanya kayak ini, dan mereka berpendapat dengan kitab. Membawa masing-masing kitab. Ini halamannya, ini fikihnya, ini tauhidnya, ini ahlaknya, ini babnya, masing-masing ada dalil, ada intaha, dan fatwa mereka diterima. Kada lawan akal kada, tapi dengan dalilnya, dengan sumbernya, dengan halamannya. Ujar seikong, masalah fikih apabila seseorang kada tiis bakami, maka berudunya ketika sampai waktu. Sampai waktu isya babasuh, limbahnya bersihi baudu langsung sembahyang. Jalannya tadi karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berjalan baginda Nabi dengan sahabat, lalu ujar Nabi melewati alqah kubur yang Nabi mendengar bahwa Allah mayit ini kubur kedengaran. Kif ya sahabat, ya Abu Bakar Siddiq adang dulu. Ada apa ya Rasulullah? Ini. Kada beres masalah bakami disiksa di alam kubur. Disiksa. Jadi jadi sahabat, kenapa? Kami karena masalah kada paniisan bakami disangka sidin darasi padahal sembahyang membawa najis. Kan kadang ada orang sembahyang Allahu Akbar, lalu rukuk Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, Allah, pas sujud ada keluar setetes dua tetes tatang keluar tadi. Disangkanya ini lain, padahal itu keluar bedudi, maka benajislah ia dan itu membatalkan sembahyangnya. Tapi ditarusakannya karena kada tahunya, maka disitulah jahilnya. Nang disiksa ya nang diazab. Sekira jangan batan nang macam itu tadi badaham disuruh Rasulullah. Kami sudah imbahnya istibra. Tak keluar tanya disasalanya tak nang bakas tandak di sini tak keluar. Disuruh pulang maurut sekira nang tandakan banyu kamihnya kalau satu arah. Nah, diurut. Jangan bulang-bulik gitu, jangan. Bulik ini kada jadi sembahyang. Pacang sabun nang habis. Satu. Ada juga masalahnya orang ini masalah bakamih kada beres. Rahat berjalanan. Sakit hendak bakamih singgah stumat, hendak bakamih singgahkan di padang hutan atau di mana nang kawa singgah bakamih singgah di higa pohon. Kada ingat lagi lubang tuh ada orangnya di lubang situ nah. Kalau pina ular kabanjiran panas nih banyu nang keluar nih njingoknya nah bajinya. Ya nang bebulik kada jadi datunya nang ada bulik pulang.
Kalau pinenya maju, bisa mematok. Kada babaso, imba bakameh tadi, putik daun. Masih ada lagi, belum habis. Tuntung, singgahan, sembahyangan. Nang tadi belum dituntung akan lagi basuhnya. Allahu Akbar, dikira berasi. Nah inilah nang belum beres masalah kami. Lalu di alam barzah disiksa, ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Difatwakan tadi. Ya nang badaham istibra di dalam kitab ini, halaman ini, fatwa itu dibahas oleh ulama-ulama salaf yang dulunya mereka berkumpul, tuntung sudah fatwa itu, lalu bertahlil, mengirimi arwah-arwah ulama-ulama yang dulunya mereka orang-orang saleh. Sekira madatnya sir turun kepada kita yang akan datang. Seperti itu mereka menghargai, mereka menghormati jasa-jasa mereka, karena merekalah kita ada. Jasa daripada yang paling besar adalah Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan dengan berkat Rasulullah kita diberikan ilmu yang sempurna, paham yang sempurna, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita rizki yang halal, kabul segala hajat, dan mudah-mudahan dengan berkat Rasulullah amal ibadah kita diterima Allah, diterima oleh Allah. Mudah-mudahan Allah berikan kita maghfirah, kasih sayangnya, barakat dunia dan akhirat, dan mudah-mudahan husnul khatimah, diberi syafaat Sayyidina Rasulullah. Amin, Allahumma amin ya rabbal alamin ya mujib as-sa'il. Ampun talata. Al-Fatihah. Khairin ma'ruf. Allah zikir wa la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل وسلم عليه. إن الله كريم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على سيدنا محمد بن الأمين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل بلغ واهدي وتقبل صواب ما قرأنا وملنا نية وأرسل رحمة نازلا بركة شاملا نقدم ذلك نهدي إلى حضرة حبيبنا وشافعنا رسول الله سيدنا مولانا صلى الله عليه وآله وصحبه أزواجه وذريته وآل بيته أجمعين من الأرواح جميع الأنبياء والمؤمنين والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين. الأرواح جميع الأولياء من العلويين والعلماء العاملين والشهداء الصالحين والمصنفين والمحدثين والمفسرين آل وعلى الشبيك والباقي الأرواح لتريم ولزنبل ولعظم ولسوان ولدرق وأهل فرات الأرواح أستاذنا بينهم إلى جداتنا وليدنا حسن إلى رسول محمد الأدني وإلى روح جدنا مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلمبيان البنجري وأصوله وفروعهم وذرياتهم ولسلسلاتهم ثم بالأرواح جميع مشايخنا خصوصا أبويا الحبيب ألوي بن بكر بن سليم الهوسي الشيخ محمد زيني بن عبد الغني سقم رسول الشيخ أحمد سعودي نور بن حجي محمد سنة الأرواح الصالحين وجميع الأولياء في هذه الولاية ثم إلى أرواح من أنفقوا أموالهم وجاهدوا أنفسهم بهذا المسجد الصابرين إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات
والمسلمات الأحياء منهم أرواح من لا لهم اللهم اغفر لهم وارحمهم انزل الرحمة المغفرة الشفاعة والنعمة والبركة على جميع أهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أجمعين عنهم إلى أن لهم من النار وفكاكا لهم من النار وحجابا لهم من النار ونجاة لهم من النار يا عزيز يا غفار اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم من عندك إنك أنت الغفور الرحيم وإياهم الجنة الفردوس بغير حساب مع النبيين والصديقين والشهداء الصالحين اللهم أحينا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان وشرنا بزمرة أهل الإيمان برحمتك يا رحيم ويا رحمن ربنا يا الله آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد نورك الساري وذاتك الجاري وجمعنا به بكل أطوار وعلى آله وصحبه يا نور العالمين